Wahala dem say e no dey finish, my country people. Hey. Wahala for husband snatcher wey dey use hand dey knack chest say na only she get the gbola, say nothing dey happen, my people. Hey, I don come again o. I don come with another ogbege news. Hey, my people, the only thing you go just do for me, just sit down, listen to the amebo wey I bring come for una table. Our sister, AKA the record breaker of husband snatcher, AKA the desperado. Hey, e come make we the Olailo know say na yo na her husband right from time. Say our beautiful Queen May snatch yo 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 from her. My people, the matter shock me o. Where e for shock me, my country people, say dem snatch, okay, May snatch yo from her. May do marriage, white and everything. Abi my country people, snatch her husband, she dem no pay money for her head. She no do white marriage, she no do any court marriage. My people, some women are so desperate. The same time, they are useless. Woman like Judy Austin can do anything by thing to get wetin she really want. Hey, my people, make una imagine o. The thing no dey shock una. Woman, person wey snatch another person husband, come dey use am dey knack chest, say na May na snatch Oyo from her. My people, una know the reason why she talk am. Based on the write-up wey Yo drop the day wey, which is 2 days ago, Yo drop write-up say Judy Austin na im peace of mind. When Olailo come dey give am woto woto, wey dem come dey talk to am, na Judy Austin come come out, e come make we know na say yes, say na indeed she na really peace of mind. Say because our sister no dey give you peace of mind. We know say Yo first dey talk am say our sister, e no dey fit dey control her, e no fit dey do this. E say make e comot for social media, she refuse to comot. My people, wetin me dey talk for inside, I don really understand. Na this matter na make me dey talk am always say e no get the time wey our brother take welcome the marriage. No forget say Judy Austin do jazz, fine, e do. But before e do jazz, na wetin Yo first do or wetin e come, the way e take dey perform, na im make Judy Austin take a step. For example, say dem dey inside the relationship, say the relationship dey go, Yo no take am serious, or e take im wife more than, e take im wife and im children serious more than the relationship, the woman go know say I am not welcome here. You understand? Okay, according to Judy Austin, say dem know each other since 2003. Since 2003, say dem know each other. Okay, man wey you know as a since 2003, okay o, una come lost each other like that. Whether una lost contact or una lost each other, I don't know. Una come lost each other. At the end, dem come find each other. Whether or dem come see each other for school. Okay, Judy Austin was a married woman, wey Yo was a married man. Okay, Yo, maybe Yo no know say Judy Austin, she's married, understand? Or Yo no tell Judy Austin he's married. Okay, later dem come later know say both of them are married. Why Yo no tell Judy Austin say he love him wife? Instead, he advise Judy Austin to leave her husband, continue dating him. People, na all those one na make me dey talk am say all those things wey Judy Austin dey talk, me, I no dey ever dey doubt her. Na make me, I no still dey insult her. Una know why? Because all the blame belong to our Odogun brother, because na wetin he carry go give Judy Austin, na how Judy Austin carry come out. Understand? Because even people wey dey make parable dey talk am say na how you spread your bed, that is how you will lie down on it. Because lie down on it, the way he take carry his wife give Judy Austin, na Judy Austin take dey misbehave. Understand? Okay, my people, make una still see this side. You know that a woman is a married woman, you still continue the relationship. When you realize say, for example, say another man come jam your wife, come dey do kuskere with your wife, or inside una bed, how you go feel? You no reason that one. Na all those one na make me talk am say e no want the marriage. Make we just let dem go say jazz, jazz, jazz. Before Judy Austin go start to dey do jazz for you, the relationship go don tey. My people, yes, na me dey talk am. E go don tey, because people go dey advise am say, ah, you dey follow person just dey go for many years, guarantee no dey, he go marry you or he no marry you. Na all those one na make Judy Austin go do wetin she suppose to, I mean, wetin she do, if she really do. But for me, I don't know. You understand? But wetin me know, and the way our brother take dey behave, dem go say Judy Austin lock am for inside bottle. You give Judy Austin the chance make e take lock am for inside bottle, because how wey e no give himself to Judy Austin as a sacrifice, Judy Austin for no make am, for no use am do sacrifice. So, or as e jam Judy Austin, e chop and clean mouth, e reason am say e get family, or e dey always dey carry im family first, Judy Austin no go take am serious. Judy Austin go know say, yeah, this man indeed is a very responsible man and a married man. E go find a way. So my people, before I forget, I greet you all according to the time. Thank you so much for tuning in, my returning subscribers and viewers all over the world. May good Lord bless you all. And if you are new in our channel, you are highly welcome. Please do us a favor, subscribe to our YouTube channel, turn that notification bell for us in case anytime we drop any interesting video, you will be notified. Please don't forget to like and don't forget to drop comment how you see this matter wey I bring up for your table. My people, like as I said before, say Yul Edochie give Judy Austin the opportunity to use am if e really dey use am, because if e really value im marriage, for example, say yes, I dey always talk am say no man is free, all men are cheat. E be like say dem inherit am. Any woman wey dey talk am say my husband is 100% faithful, e no dey cheat, e no dey chop another kpomo, that woman, she just deceiving herself, because no man is free. They can cheat and they can maintain their face. Even though one woman call man, you understand, for your presence, e go deny am flat, say no be girlfriend. So na so e be. So, but man wey be say irresponsible one for inside, na him dey carry him wife down to side chick. Understand? I dey always dey talk am say a lot of men, there is a lot of men wey be say they go dey with side chick, their wife go dey with them. For them to receive the call, they go tell their wife say, abeg you, I mean, for the side chick present, they go talk, abeg, this woman don dey call, wetin you want? Or instead, they go dey tell the side chick say, no mind her, na so so call, she don't know how to cook. E go do anything by thing take condemn the woman, man, just to get wetin e want. But e forget to realize say that thing wey e tell the side chick, the thing, the side chick go stand on top of the thing. Na the thing na side chick go take dey mock the woman. A lot of women dey for Nigeria wey be say if dem see their husband with side chick, or dem get information say my husband dey date this kind lady, e go go meet the lady, dey quarrel, leave my husband alone, you are a husband snatcher. The woman go come dey talk many many things wey she no suppose to talk, based on wetin her husband tell him side chick. The side chick go come dey use am mock, you understand? So as woman wey really wise, if your husband just dey do that kind thing, just boof am the way our beautiful Queen May just ignore Judy Austin, because she talk am say she don't have any business with Judy Austin. So the only thing say she can never accommodate co-wife. No be say she get any evil against her, but she can never accommodate her. So na so mature people take dey do. Some go just dey do wo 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 wo, you understand? All those things no make sense and e no work. So my people, na the amebo na say make I bring come for una table say Judy Austin say make una leave am for waist, say Mary snatch Yul from her, say na her husband Yul be before Mary meet her. The thing choke me because e really look funny. You wey dem snatch the boy comot for your hand, dem no put money for your head. The one wey snatch. Hey, thank you so much, my wonderful people. Stay blessed and stay safe. See you guys in our next video. Bye.